Unnuk manna aallakaatitinitsinni eqqartugassagut tassaassapput sisorarluni aaqqissuussaq Laarseeraq Ski Festival, ADHD-mik innarluuteqarneq, aamma pigisanik igitsinani atoqqiineq, soorlu ukua takusinnaasasi akisaasat kusanarluinnartut saatsinniipput atoqqitanik sanaat. Aamma naggataatigut sammiumaarparput corona pillugu meeqqanut tusagassiortunik katersortitsineq. Pulaartukka siulliit marluk ingereerput, tassaasut ujakkaartartoq imaluunniit ilissitorlu ataartartoq Frederik Lundblad aamma ADHD-rtoq aamma suliniaqatigiiffimmi ADHD Kalaallit Nunaanni ilaasortaq Ilona Olsen, tamassa. Qujan. Illit Frederik siullermik una Laarseeraq Ski Festivalimik taasamik aaqqissuussisoqalernera, immaqa paasigakku qanoq ippit? Nuannaarpunga. Pissutigalugu ataartarnerup nuannissusaa taavalu ulorianannginnera, sorpassuarnik tunisarnera pissutigalugu suli amerlanerusunut ikannerusunut kajumissaarutiginissaa, taanna takusinnaagakku periarfissatsialassuussasoq. Ilona, kalaaliusugut ADHD pillugu qanoq ilisimasaqartigivugut? Isumaqarpunga ilisimasagut annertunerusinnaagaluartut. Immaqalu aamma takussaanerusinnaasut paasissutissat sumi aaneqarsinnaanersut. Taavalu ikiortissat suminngaanniit, ikiortissat sumi attavigineqarsinnaanersut. Ja. Tassa unnuk manna tamanna aamma itisilernerussavarput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Laarseeraq Skifte Arctic Circle Race-imik pilersitsisoq 2019-imilu toqusoq atsiullugu sisorarneq pillugu festivalertitsisoqartussanngorpoq. Taallugu Laarseeraq Ski Festival. Tamanna pissaaq Nuummi Amarsip qulinganiit 13-ata tungaanut, taannalu ujakkaartartut ataatsimiititaliaaniit aaqqissuussaassaaq. Frederik Lundblad, tassa illit ujakkaartarputit NSP-milu aamma sungiusaasuullutit. Una festivalertitsisoqarniartoq paasigakku aatsaat eqqaallatsiaraluarpat nuannaarsimallusi. Qanoq eqqarsaatitit suut itinerusut taalaassagukku, qanoq eqqarsarpit? Soorunami nuannerpoq uani, qanoq immikkut piffissap ulluni taakkunani immikkut sammisaqartitsinissaq. Taavalu ataatsimut assigiinngitsunik meeqqat inuusuttut ataatsimoortillugit, misigisaqartillugit nissaat immikkut sammineqarnissaa nuannaarutigaara. Tassa pissutigalugu aamma uani ataartarnerup iluaqutitaa annertoorujussuupput sutigut tamatigut, inuttut eqqarsartaatsikkut, timikkut, anguniagaqarnissamut eqqarsarnikkut. Imaluunniit nuannisaaqatigiinnissaq, taanna pingaarnerpaarpaalluni immaqa tassa toqqammavilisartut assut annerpaat ilagisarunarpaat. Ja. Taamannak aaqqissuussinissaq qanoq pisariaqartinneqartigiva? Uanga isumaqarpunga torrallaqqissaarlugu ataatsimiititaliap pilersaarusioraa massakkut. Isumaqarpunga assigiinngitsut anguniakkat nunatsinni taama isikkoqartillugit, periarfissatsialannik assigiinngitsunik saqqummiilluartarnissaq eqqarsaatigalugu piffissaq eqqorlugu taamatut pilersaarusiortoqartoq. Nunatsinni timersorneq eqqarsaatigalugu pisartut, ila, ukiup ingerlanerani timersorneriaaseq eqqarsaatigalugu pisartut amerlasoorsuuneq ajorput. Soorlu håndboldertarani ukiumut ataasiarluni unammineq arsartarani taamannak. Una aamma ujakkaarneq eqqarsaatigalugu ukiumut pisartut amerlanngillat. Taamatut festivalertitsineq qanoq atorluarneqarsinnaava? Uanga isumaqarpunga uani allaanerussutigaa assigiinngitsuni ataartartooreertunut, taavalu ataartartooreerinngitsunut periarfissaq sunaava ukiuni kingullerni fokuseqarfigisartagarput. Annertoorujussuuvoq tassa unammiarnerit, unamminerit, peqataanerit, unamminerit peqataanerit ila. Taanna inuppassuarnut immaqa nangialersitsisinnaasarpoq. Taamaattumik uanga isumaqarpunga uani taanna kingulliukkumaarpoq. Unamminerit namminneq pissusissamik takkukkumaarput. Kisianni pingaarnerpaalluni inuttut, meeqqat, inuusuttut, ataatsimooqatigiillutik, nuannisaaqatigiillutik, misigisaqaqatigiillutik, taavalu imminut akunnerminni kammalaatinik nutaanik pilersitsinerit ila. Taakkua taanna nukittoorujussuuvoq. Taannalu isumaqarpunga annerpaamik qanoq qallunaatoorlugu ila fokuseqarfiginerusariaqartoq ila. Ukkatarinerulluni. Ukkatarineqarnerusariaqartoq taamaattumik taakkua ingerlanneqarluarpata pinnguarnerit assigiinngitsut ataarneq siumullu qummullu ingerlaarnerinnaanngimmat pinnguaaterpassuaqarami. Taakkua pinnguarluni nuannisaajutigalugu ataggarissiartuaartoqartarami. Taannalu sunut tamanut toqqammaviliumaarpoq. Taava kingunerisartagait taassuma kingorna assigiinngitsorpassuusarput. Timikkut peqqinnerulernerit, kammalaateqarnerit, nuannisaaqatigiinnerit, erinisunnerit, sapaatip akunnera ataaseq sungiusarsimagaanni tullissaanut erinisulereernerit, ila tamakkua. Taava meeqqat inuusuttullu kajumissuseqalerlutik sunut tamanut. Taakkulu taama kajumissuseqalernerat sunniuttarpoq aamma ulluinnarni sumiluunniit inuunerannut. Angerlarsimaffimmi, atuarfimmi, iinniakkani, imaluunniit kammalaatinut. Ja. Atagu maanna aaqqissuisuninngaanniit tusaqalaassaagut. Tassa Sisimiunut attaveqarfigissavarput ujakkaartartut ataatsimiititaliaanni siulittaasoq aamma Lars Ski Festivalimik isumassarsisoq Majaq Heilmann. Siullermik Majaq, una Lars Ski Skiftemik atsiussuni qanorpiaruna nassuiaatissartaqartoq? Tassa ila Lars inuusimavoq, angutaasimavoq uummatilerujussuaq, inunnut assigiinngitsorpassuarnut inissaqartitsisoq, assigiinngikkaluanut, ingammik aamma inuusuttunut inissaqartitsilluartuusimavoq, uummatilerujussuaq. Inuk takorluuillaqqissoq siumut pilersaarutinut. Inunnik allanik takorluukkaminik peqataalluartitsillaqqissinnaasooq aamma. Taamaammat tulluarsorisimavarput Lars Ski Festivalimik atsernissaa una festivali. Taanna festivali qanoq isumassarsiaava? Tassa ukioq manna allatut pilersaarnikuugaluarpugut, unammineq unamminerinnarlu pilersaarutiginikuugaluarpagut. GM-ip saniatigut Nuummilu Sisimiunilu ila nalinginnaasunik unamminernik pilersaaruteqarnikuugaluarpugut angalanissamut tunngasumik. Kisianni taakku unammisarnerit kuppinik taasartakkatsinni isumaqarsimagama unamminerinnaq pivallaaripput, ukkappallaaripput, taamaasillugu pinnguarneq, sisorarneq, allatut eqqartueqatigiinneq, taanna pilerilersimavarput taanna. Ja. Lars Ski Festivaleqartitsisarnissanni suna siunertaava? Tassa siunertaavoq imaattoq. Sisorarnermik kajuminnerulersitsinissaq, ataqatigiinnerulersitsinissaq. Taavalu aamma sisorarneq unamminerinnaanngitsoq pinnguarnernik sammisaqarneq pisassaaq, tamakkua qanoq ukkatissallugit eqqarsaatiginikuugagut. Aap. Siunissami tassa festivalertitsisarneq aamma illoqarfinni assigiinngitsuni aaqqissuunneqartarniarpoq. Sooruna? Tassa aalajangerparput illoqarfik ataasiinnaanngitsoq aaqqissuussiassasoq soorlu aamma GM-i taamaattartoq. Piffiit tamarmik nuannersumik løjpeqarput imaluunniit unamminalaartumik løjpeqarput imaluunniit tamarmik nuannersortaqartarami illoqarfiit sisorarfigissallugit taamaammat allanngoralaarnissaa kissaatigalugu aaqqissuussisullu aamma nikeralaartarnissaa eqqarsaatigalugu taamatut aalajangerallarnikuuvugut illoqarfik ukiut tamaasa allamut nuunneqartarnissaa. Ukioq mannami Nuummi ingerlanneqarnissaa sumik aallaaveqarpa? Tassa aalajangerpugut tassa GM-eqartussaagami Sisimiuni, Langrend GM, ujakkaarnermi GM-eqartussaavoq Sisimiuni. Taava saaffigisimavagut NSP, Nuummi Sisorartartut Kattuffiat, Peqatigiiffiat, taanna akuersisimapput, taavalu angalanissaq aamma eqqarsaatigalugit, Nuummut angalanissaq akikinnerusarmat illoqarfiit isorliunerusut eqqarsaatigaanni akisunerujussuusarami soorlu Ilulissaniissagaluarpat, imaluunniit Qaqortumiissagaluarpat, akisunerujussuussagami angalanissaq eqqarsaatigiinnarlugu. Taamaammat Nuummi aaqqissuussinissaq taamatut aalajangiukkallarparput. Kikkummi uani festivalimi peqataasinnaassappat peqataarusukkunillu qanoq iliussappat? Ja, siullermik tassa kattuffitta ataaniittut peqatigiiffiit, klubbit. Taakkua qaaqqusissumik nassereernikuuagut, taakkualu aaqqissuuttussaavaat angalanissamut tunngasut, nalunaarsornissamullu tunngasut. Taava aamma soorunami allat sinerissamiittut klubbinut peqatigiiffinnut ilaasortaanngitsut aamma tikilluaqqusaakutsoorput peqataanissaminnut, tassalu tassani Nuummi pisussaavoq 10. til 13. marts. Tassunga aamma peqataanissamut namminneq taava aaqqissuussariaqassavaat ukua kattuffitta ataaniittut uagut qaaqqunikuugatsigit. Majaq, taava naggataatigut nunatsinni apiumaataarnikoorujussuummat sisorarsinnaanissaq killeqalaarnikuuvoq. Sisimiuni massakkut qanoq sisorarfissaqqitsigiva? Ja, tassa taanna aamma uagut misiginikuuarput aperiarluni aputaarukkami, ja, annertunerusumik sermiinnanngorluni. Taava kisianni qujanartumik sapaatip akunnera kingulleq, una sapaatip akunnera pisaqattaarami massakkut oqaannarsinnaavugut GM-ertoqarnissaanut aput naammalereernikuuvoq, lorpigissuataarpugut torrassuaq massakkut aputigillutalu. Aap. Ujakkaartartut ataatsimiititaliani siulittaasoq Majaq Heilmann aamma Lars Ski Festivalimik isumassarsisoq. Qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, iluatsitsilluarisi sisorarluarisilu. Qujanaq. Aap, tassa Lars-Erik skiftiugaluaq nalunnginneqarluarpoq. Maniitsumilu ujakkaartartut ilaata Sivert Rosingip Lars-Erikap suliniuteqarluarsimanera aamma maluginianngitsoorsimanngilaa. Taakku arlaariaannaavaat. Maniitsumi KS-69-ip illuaraataaniippugut. Tamaani naapipparput Sivert Rosingi. Taanna 1994-imi sisoraatinik arpattalerpoq. Taamanilu KS-69-imut ilaasortanngorluni. Sivert Rosingip Lars-Erik Skifte qanimut ilisarisimanngikkaluarlugu timersuummut aallutaminut sunniuteqarluarsimammat oqaasissaqarfigaa. Lars-Erik maaniikkallarmat annertuumik suliniuteqartoq. Siuarsaarusuttoq. Taavalu aamma piumassuseqarluni annertuumik inuiaqatigiinnut qanoq sapinngisaminik takutitserusuttoq. Siuarsaarusunnerup pianik. Arctic Circle Race tupinnaannartumik Sisimiormiunik tapersersorluarneqarpoq. Inuk qanilaartuuvoq inoqatiminut ataqqinnittuulluni. Taavalu aamma ikiuukkusuttoq, taavalu aamma angusaqarusuttuusoq. Annerusumik timersornerup iluani assigiinngitsutigut timersornerup iluani soqutigisaminik aallusserusuttoq, angusaqarusuttorlu. Lars-Erik Skifte eqqartorneqartillugu oqaluuserisassat eqqaaneqanngitsoorsinnaanngitsut ilagaat Arctic Circle Race. 1999-imi Arctic Circle Race-imut peqataaqqaarpunga 2000-imilu. Taamanikkut Lars-Erik-akkut tassami annerusumik ingerlatarigamikku. Sivert Rosingi ACR-imi peqataanikuunini inuttut pissarsissutigisimallugu oqaatigaa. Tassa misigissutsikkut aamma inuttut assigiinngitsutigut timit peqqissuunissamut taanna annertuumik uannut iluaqutaanikuuvoq. Apeqquserneqarsinnaanngitsumillu unammersuarnermut sunniuteqarluarsimavoq. Nunarsuarmi timersortartut assigiinngitsut peqataaffigisartagaat taanna Lars-Erik siuttuuffigivai. Taavalu timersornerup iluani annertuumik sammisassaqartitsisutut immaqa annertuumik suliaqartuulluni. Ujakkaarnerup inummik taamatut sunniuteqartigisinnaasumik pisariaqartitsinera Sivert Rosingip aamma naqissuserpaa. Isumaqarpunga pingaaruteqartupilussuusoq. Taamatut annertuumik suliniarnermikkut timersornerup iluani assigiinngitsutigut siuarsaanermut pingaarutilerujorujussuuvoq takutitsisarnera taavalu aamma pilersaarusiullaqqinnera. Frederik, uani Lars-Erik aatsaannguaq takusaqarfigilaarparput imaattoq toqqarsuiminngaanniit assitaliusoq aamma imaallaat takuagut alianaarfigilaarlugulu. Ilumut. Lars-Erik, illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa uagut meeraallutalu aamma inuusuttuarakisiulluta assigiinngitsunik sungiusariaraangatta, immaqa eqqaamasama siulliit ilagivaat Maniitsumut aasaakkut Apussuarnik sungiusariaratta. Taamanikkut Thomas Alsgaardikkut ilagalugit Michael Pinserikkullu tamakku sungiusariaqatigiikkaratta, assut taanna tassa nuannersumik Apussuit taamanikkut helikopterimik tikissinnaannginnatsigu pujormat qummukarnikuuvoq nammineq pisulluta snescootererlutalu. Pissangalaartukasiuk taamanikkut. Kisianni nuannersorujussuarmik eqqaamasaqarfigaara tassa taakkua. Nammineeqqissaarluni piffissaq taakkua ataanngikkaluarluni kisianni uagut nuannisartorujussuarpaatigut periarfissamillu nuannertorujussuarmik taamanikkut tunilluta. Taassuma saniatigut Arctic Circle Race-imi ikattorujussuaq immaqa 15 missaani peqataanermini tamatigut naapinneri tamaasa kiina nuannaartoq, nalunngilarput ulloq unnuarlu tamatuma nalaani ulapittartoq. Taava tikinnissaanut aamma ulapissuartarnikuulluta nalunngilarput. Kisianni nukissaqartuaannavippoq kiinnerluni, qungujulluni, ornilluta, issiaqatigilaarluta, oqaloqatigilaarluta. Uffa taama ulapitsigalutik. Taamaattumik taanna tulliani Arctic Circle Race-qaqqilerpat assut pinngitsoorani taanna maqaasinartussaavoq. Taamatut inummut qalinaartuunera, kialaartuunera, taavalu periarfissanik ammaanissinera taamatut inupparujorujussuarnut sunniuteqarpoq. Timersortartunuinnaanngitsoq, aamma una Arctic Circle Race eqqarsaatigissagutsigu aallartinneraniilli. Qassimmitaava aamma naammattoornikuuvugut ikiorlugillu suleqatigalugillu, inuit ataanngisaannartut, ataartalertut, pisiortoriarlutik Arctic Circle Race-erniaramik. Ila, ukiut tamaasa taamannak nutaat takkuttarput, Arctic Circle Race pilersinneqarneranut kingornerisaanik. Taamaattumik nunatsinni timersornerup, ataartarnerup assigiinngitsut sunniutai tassuuna Arctic Circle Race-ip siammasittorujussuupput, taavalu inuppassuarnut aamma tunnikuulluni nuannersumik. Taamannak Lars-eqqap suliniuteqarsimanera ullumikkut sunniuteqarsimanera qanoq maluginiartarpiuk? Tassa taakkua, ila, oqaatigineqareertut uani aamma, inuk takorluuisinnaasoq, massakkut pigeqqissaanngikkaluakkatsinnik takorluuilluni anguniagaqarsinnaasoq, ilungersorlunilu angunnissinnaasoq. Tassa taanna upperalugu anguniagaqartarneq, taavalu piviusunngortitsisinnaaneq taanna annertuumik imaattortarpara, maluginiartarpara. Inuttut kialaarnera aamma oqaatigisaattut tamanut, ila, inunnut tamanut naapitaminut kikkuugaluarnertunut tamanut oqaloqatiginnissinnaanera. Eqqissiivilluni. Ja. Ulapaarfiup nalaani. Taamaattumik ulapissuaruttornermi nalaani eqqissisimaarsinnaaneq taanna immikkut aamma inuit tamatta piginngilarput kisianni Lars-eqqap taanna assorujussuaq nukittuffigivaa. Aap. Frederik Lundblad, qujanarujussuaq unnuk manna periarfissaqarfigigatsigut. Aamma paasivara aqagu aallalersusi. Ja. Danmarkimut unammiartorlusi. Ja, Sverigemut. Naa, Sverigemut utoqqatserpunga. Taava aamma taamanikkussamut angusaqarluarnissannik kissaappassi. Qujanarlu. Illillu qujan. Tallimanngorpat januaarip 28-ani corona pillugu sammisaqartussaavugut, nalunaaqutaq tallimanik. Meeqqanut tusagassiortunik katersortitsinissaq pillugu aaqqissuisoq Paalit Mølgaard aallakaatitatta naalernerani pulaartorissavarput. Taava tassa malinnaasinnaavussi. Maanna oqaluuserisassarput tassaavoq ADHD. Ilona Olsen, illit ADHD-erputit aamma suliniaqatigiiffimmi ADHD Kalaallit Nunaanni ilaasortaallutit. Illit siullermik una ADHD-ernerit qanga paasiviuk? Siullermik paaseqqaarpara 2020-mi. Ilinniarnera naammassingaliavillugu. Taanna psykologertarninnik paasinikuuara ersiuteqarlunga. Taava innersuunnikuuaanga Saana psykiatrisk afdelingianut attaveqassasunga, tassanilu taamaaliorpunga. Qaammatillu marluk utaqqereerlunga psykologimut iserama ingerlaannaq diagnosticeererpaanga ADHD-rtaqarama. Ima oqarneraanni ADD-rpunga kisianni ADHD-lu assigiittorujussuupput. Taanna ADHD taavalu ADD, uani inuit ima amerlasuut eqqarsarnerisa suna assigiinngissutigigamiuk taanna ADHD ADD-llu. Sunaana assigiinngissutigigamiuk? Tassa ADD-rtut immaqa takuinnarlugit eqqissisimasutut nalilerneqarsinnaapput. Kisianni uanga ima nassuiartarpara qarasanni ADHD-rlunga. Taamatullu oqaraangama aatsaat paasinnilertarput. Nå. Assigiissuteqarpoq taamaallaat uanga timikkut ersinngiinnarpoq ADD-rnera. Taavalu inuit amerlasuut ADHD ima isigisaramikku aamma aallaamasuusariaqartut. Kisianni aamma taamaannginnami. Taamaattuaannannginnami. Aap. Taanna una oqarputit oqaloqateqartarninninnga paasisimallugu. Taava oqaloqateqartarninni pasitsaanneqarsimasoq. Una illit nammineerlutit siornatigut pasitsaanikuunngivippiuk? Pasitsaanikuunngivippara aamma taama diagnosticeerneqarninni aatsaat paasivara ADD-qartoq. Tassani ersersiinnarpaa aamma paasissutissat amerlanerusinnaagaluartut ADD pillugu. Taavalu suut ersiutaasinnaanersut. Taamanimi paasitinneqaravit qanoq eqqarsarpit? Tassa amerlasoorpassuit inissipput meeraaninniit paasisimasinnaasaraluagut kisianni ajoraluartumik aatsaat inersimasunngoriarlunga taanna paasivarput ADD-rlunga. Taava una paasigakku tassani ADD-rnerit, inuunerit qanoq allanngortigiva? Soorunalimi ikiorneqalerama eqqissinikuuvunga taama oqaannaraanni, taavalu tassa qanoq toqqissisiallanneqaaq paasillugu peqquteqartoq taamak misigisarnikuusimanera. Ilaanni eqqarsarnalaartarami soorlu allaanerullunga inunnik allanik kisianni taamaanngilaq. ADD-rneranut pillugu taamaattoq. Aap. Taava tassa ima nassuiaatissarsillugu. Aap. Okay, taava pisunaana pissutigigalugu taama pisoqartoq. Taava taanna immaqa ilinnut paasinarnerulersimavoq. Suu. Aap. Manna ADHD-rtumik allamik takusarissaagut. Tassa Qeqertarsuarmi innuttaasut ilaat ADHD-rtoq suleqatitta Pauli Vilip paasiniaaffigaa. Uumap angutip 25-nik ukiullip ukioq kingulleq tassa 2021-mi ADHD-rtuulluni paasivaa. Immaqa friskiinera taanna maluginerpaasarpara soorlu suliffimmi friskiisarpunga ulluinnarni imaluunniit arsaraangama aamma nukissaqartarpunga immaqa taakkuunerusarput. Eqqarsaatit sukkasuut takorluukkat, tamakku immaqa maluginerpaasarpakka taakku. Kunuuteeraq meeraalluni aallaamasuuvoq soorlu nerinerulluunniit nalaani uniffeqarani tumerparpaartuusaartarsimalluni. Taava tassami oqarfigisarnikuuvunga nakorsiarlutit misilinniaruk soorlu tamakkuninnga ADHD-rputit soorlu. Aamma qanoruna. Aallaamaarusaaginnaavinnikuugama, tassani ilimaginikuugaluarpara kisianni nakorsaateqarnikuunngilanga taamani aatsaat qanittukkut paasigakku taanna. Kunuuteeqqap ukioq 2021-mi ADHD-rtuulluni paasigamiuk tamanna ilimagereersimavaa. Paasigakku nuannaarpunga oqiliallappunga, paasillugu ila iisartagaqalerpunga taava paasigakku oqiliallaqaanga. Immaqa taamatut oqaatigisinnaavara. Kunuuteeraq kommunimi inuttut oqaloqateqarnermini maluginiarneqarsimavoq siunnersorneqarlunilu ADHD-qaqinammat nakorsamut inniminneqqullugu. Taava nakorsiarpunga taava psykiaterimut oqaloqateqarama tassani psykiateri ADHD-rtunik ersiutit apeqqutigivaa arlalippassuit taava arlallit ersiuteqarmata taava tassani paasivara. tassami oqaloqateqarnerinnani ulloq taanna. Aqaguani taava iisartagaqalerpoq. Aallaamaneq aamma ilikkajaneq ADHD-mut ersiutaasartut ilagigaat Kunuuteeqqap ilisimavai. Psykiaterimiillu apersorneqarnermini ersiutit arsaqartut paasisaqarfigisimallugit. Apeqqutit taakku tunngavigalugit tassa ADHD-erneq paasinikuuara. Kisianni apeqquterpassuupput ADHD assigiinngitsorpassuugami ADHD taava tupannalaarpoq apeqqutai tassa ersiutaasinnaasunik taakkuninnga apeqquteqarfigigammanga aatsaat tusaqarpakka taama ADHD ersiuteqarsinnaatigisaq. ADHD-mut ersiuteqarsorigunik nakorsiapallannissaq Kunuuteeqqap siunnersuutigisinnaavaa. Iisartakkallu assigiinngitsut taarserattaarneqarsinnaasut, ilai saninngarnarsinnaasut, aamma inummut suut iisartakkat tulluuttut sillimaffiginissaat. Soorlu uanga aqqusaarpara periarfissarisinnaasimagaluarlugu iisartakkakka allanngorneranni eqqissisimaarfissaq pissutigalugu inermut sinneri iisartagarisassagakku taakku eqqarsarfissannik, ila soorlu assersuutigalugu sulinngiffeqarsinnaasimagaluarpunga, taanna iisartakkat sakkortuugami taava inuunermi aamma sinneri iisartagarisassaallutik soorlu taamatut siunnersorsinnaavakka taakku eqqumaffigeqqullugit. Aallakaatitsivitsinni allamik aamma isertoqarpugut, tassa KNR-ip aaqqissuisoqarfiani, tassa meeqqanut inuusuttunut aaqqissuisoqarfiani aaqqissuisoq Paalit Mølgaard tamassa. Qujan. Tassa una corona pillugu meeqqanut tusagassiortunik katersortitsinissarsi una kingusinnerusukkut eqqartussavarput. Una maannakkut eqqartugarput ADHD pillugu illit tassunga tunngatillugu paasisimasatit qanoq ippat? Siornatigut immaqa qaammatialuit matuma siorna paasisimasakka annikitsuararsuupput. ADHD eqqaaneqaraangat eqqarsartarpunga tassa timikkut aallaamarujussuarneq. Imaluunniit akornusersuineq ila. Taakkuunerupput eqqarsaatigisarnikuusakka. Taava kisianni qaammatit pingasungajaat matuma siorna paasivara nammineq uanga ADHD-qartuullunga. Siornatigut eqqartukkassinni soorlu ADHD-p ADD-llu akornanniittuullunga. Timikkut aallaamasinnaallunga kisianni aamma eqqarsaatikkut aallaamallunga. Tassuma kingorna nammineerlunga misissuinikorujussuuvunga tassunga tunngasunik, massakkut ilisimasaqarfigilluarpara immaqa taamatut oqaannarani. Qanoq pasitsappit? Uanga pasittannikuunngilanga. Imatut tassami takorloortarnikuuakka soorlu kinaassutsip taartortai immaqa taamatut allanngortikkuminaattut ila dårlig personlighedstræk. Taamatut qanoq taassanerpara kisianni soorlu piffissami naatsorsuisinnaannginneq, imaluunniit eqqarsaaterpassuit ataatsikkusorpassuit. Qanoruna. ADHD-usimasinnaanissaannik takorloornikuunngilakka. Kisianni meeraaninnilli ingerlanikut ila. Joo. Ja. Taava una paasigakku qanoq ippit imaluunniit una inuuninni qanoq soorlu inooqatigiilerpiuk taanna ADHD ila qaammatit una amerlavallaanngikkaluarpoq kisianni paasineraninngaanniit aamma sorpassuarnik inissittoqarsimassaaq. Ilaana, ilaanarujorujussuaq. Tassa meeraaninninngaanniilli pissuserisara massakkumut ila. Sorpassuit nassuiaatissarsimakka. Taanna oqiliallannartorujorujussuuvoq. Massakkumut uanga suli ima qanoruna nakorsaateqanngilanga. Kisianni paasilerlugit suminngaanniit aallaaveqarnersut taanna oqiliallannarami assut, taavalu piffissap ilaani ikiorserneqaleruma aaqqissaqqaartut taanna takulerlugu oqiliallannartorujussuuvoq. Iluna una suliniaqatigiiffimmi ADHD Kalaallit Nunaat ilaasortaaffigaat. Sunik suliniuteqarpisi? Massakkumunngaallaq saqquminerulernissaat paasitissat suliniarfigerusupparput taavalu, qanoq. Tassami ila paasitissat amerlanerusut saqquminerulersikkusuppugut taavalu sumi paasitissat taakku aaneqarsinnaanersut suliniutit ilaanniippoq. Uanimi ADHD-mut tunngatillugu soorlu atugassarititaasut eqqarsaatigalugit. Qanoq iliuuseqarfiginissaa eqqartoreerpisiuk? Una peqatigiiffik pilersitarput suli nutaarujussuuvoq. Decembarimi aatsaat pimoorullugu aallartisarlugu ingerlatilernikuuarput tassanilu eqqartukkagut immaqa suli inissittassarujussuupput. Taavalu aamma ikiortissat aallerfissat suli inissittassaallutik. Tassa maannakkut aallartisarnerup, ja, nalaaniippusi. Suu. Ja. Maanna tassa avannarpartilaarluta ilanngutassiami takusaqassaagut. Innarluuteqartunut sungiusartarfik Pissassarfik Sisimiuniittoq timikkut innarluuteqartunuinnaanngitsorlu sullissisarpoq. Suliarisartagaami sami ilagaat ADHD-mik autismillu innarluuteqartut. Taakkulu pillugit Pissassarfik paasisassarsiorfigaarput. ADHD-mik autismimillu eqqarsartaatsimikkut innarluuteqartut kommunerisaminni sulianik ingerlatsisartut aqqutigalugit qinnuteqareeraangamik Pissassarfimmi sullinneqarsinnaapput. Taava uagut taakkua qinnuteqaataani allaqqasut aallaavigalugit sukkut ikiussanerlugit aamma eqqartuisarluta. Nalinginnaasumik sapaatip akunnerini marlunni Pissassarfimmiittarput. Meeraagunik angajoqqaatik inuusuttuugunilluunniit tapersersortitik ilagisarlugit. Og vi tager hele tiden udgangspunkt i det, som Aallaavigiuaannarparput innuttaasup siunnerfigerusutaa angajoqqaallu meeqqaminnut iliuusereerusutaat, soorlu unammillernarisartagaat ikiorneqarnissaminnulluunniit pisariaqartitaat, ulluinnarni inuunermi ilusilersuineq aaqqiissutissanillu piareersaatit sammiserujussuusarpagut. Qanoq meeqqat piareersarfigisariaqarpat, sammisassamiimmi sammisassamut allamut nuuttarneq artornarisarpaat ajornakusoortilluguluunniit. Skifte fra en aktivitet til en anden aktivitet. Pillerissaasoq Elna Søndergaard oqarpoq angajoqqaanullu siunnersuineq ingerlatingaatsiartarnerarpaat angajoqqaat apeqqutissarpassuaqartaramik unammillernarisartakkatillu kisimik pigisarlutigit. Der bruger vi faktisk meget tid alene med forældrene. Piffissangaatsiami angajoqqaat kisimeeqatigisarpagut meeqqammi sorpassuit tusaasariaqanngilaat, oqarfigineqakkajuttarpummi eqqunngitsuliorputit taamaaliussanngilatit ilaalu ilanngullugit. Pitsaaqutinuku atorfissaqartikkaat nersualaarneqartarnissartik pisariaqartippaat, nersualaarneqarneq angisooq. Rigtig meget ros. Elna nassuiaavoq sullissinerminnilu oqaloqatiginneq annertunerpaajusarnerarpaa. Og der har vi jo både pædagoger og terapeuter, som Perorsaasut terapeutillu suleqatigiinnaavittarpagut tamakku sammitillugit aamma oqaloqatigiinnerpassuit pisarput. Ja, der er mange samtaler. Oqaloqatigiinnartoqartanngilarli. Pisariaqartitaa aallaavigalugit tassa eqaarsaartinneqartarput. Allatigullu soorlu illup iluani immaqa suliassani aamma sungiusarneqartarlutik. Immaqa ilikkarusutaqarsimappata aalajangersimasumik tassuunakkut aamma ikorfartorlutigit maani sungiusartarpagut. Taavalu timaata pisinnaasaa aallaavigalugit aamma eqaarsaartinneqartarlutik. Pissassarfimmiinneq tulleqarsinnaasartoq sulisut oqaatigaat aggeqqittoqaraangallu sakkussat sammineqartarnerarpaat. Suunukua sakkut amigaatigigaat taava tullissaanimut immaqa aggernerminni imaassinnaavoq taakkua kingullermik pisasi qanoq iluatsitsigippat angerlarassi, qanoq aalluppisigit, suli pisariaqartippisiuk, iluatsippat iluatsinngilaat, taakku eqqartorneqarsinnaasarput aamma. De udfordringer, der er med diagnosen, hvorfor er de impulsive, for eksempel? Hvorfor gør de ting, som de godt ved, de ikke skal gøre? Nappaammi unammillernartuuvoq, sooruna eqqarsaqqaaratik iliuuseqarsinnaasartut, sooruna nalunngikkaluarlugu iliuuserisassaanngitsut iliuuserisaraat. Pissutaaginnarpoq allatut iliorsinnaannginnamik. Tamatumunnga paasinninnissamut sakkuusinnaavoq meeqqap allaanerusumik isiginissaa. Isumaqarpungalu angajoqqaarpassuit maaneereersimallutik angerlaraangamik sapiissuseqarnerullutik meeqqaminnut iliuusissaqalersartut, oqarsinnaalerlutik meeraraana nuannersuusoq peqatigiillutalu anigussaqqaarparput. Og vi skal nok klare det. Elna Søndergaard oqarpoq. ADHD-mik autismimillu innarluuteqartut Pissassarfimmi sullinneqartartut amerlanersaat meeraapput inuusunnerusullu tulleralugit. Nunatsinnili taamatut nappaateqartut qanoq amerlatiginersut ilisimanngilaat, taakku qanoq amerlatiginersut kommuninit nalunaarsorneqartarmata. Ilona, illit ADHD-lernerpit kingorna inoqatinniit qanoq qisuariarfigineqartarpit? Tassa ilaat tupattarput, taamak nappaateqarama ilaa takuinnarlunga aamma Nalileruminaakkunarnermik, nalinginnaasumik nipaatsuusarpunga. Kisianni soorunalimi uku qaninnerusut malugisarpara iisisimanngikkaangama. Ja. Qanoq taamanna una paasereernerup kingorna. Qanoq ippa taamanna, soorlu qanigisavit ila takusinnaalerpaat, okay, soorlu iisisimanngilati ila. Ja. Qanoq ilinnut ippa tamanna? Ilaanni quianartunngortittarparput soorunalimi arlaannik eqqissiviilliuleraangama oqarfigitittarpunga iisiniarit. Kisianni tassa suli ilinniarujoorpara taamak nappaateqarlunga kisianni aamma ajortuinnaanngilaq iluaqutissartaqarpoq aamma. Ja. Ulapissinnaarujussuuvugut piumagaangat. Paali, illimmi una inoqatinniit qisuariarfigineqarneq maannamut qanoq misigisaqarfigaajuk? Nuannersuinnarnani misigisaqarpunga. Kammalaatima ilai soorlu paasitikkakkit ima paasivara ADHD-qarlunga. Nå, taannaqaana soorlu ilai ima oqartarput Paaliit neriartoqquniaraanni kisianni sisamanut aggeqqullugu. Soorlu ilai piffissami naatsorsuisinnaaneq ajuuittarmat. Ima tassami, imatut oqimaattumik tigunnginnakku aamma uanga. Aamma avatangiisima taamatut tiguaat nuannersumik. Uanimi soorlu imminut pasitsaasimagaanni, immaqa ADHD-erpunga, immaqaluunniit ADD-erpunga. Qanoq siunnersuuteqarsinnaavisi pasitsaassimagaanni taamatut innarluuteqarluni? Uanga siunnersorneqarnikuuvunga, tassami oqarfigitinnikuugaluarpara immaqa pitsaanerussagaluarpoq ADHD-qarnerlutit misissortikkiartulaaruit. Pasittannikuunnginnama ilinni soorlu naamernikuuvunga, taamatut oqaloqatiginninni. Kisianni soorlu paasileraanni qanoruna ersiutit ila inummut assigiinngitsorparujussuugamik. Qanoq. Napparsimavimmut soorunami saaffiginninnissaq ila. Immersugassaqarami ADHD-mut misissortikkaanni, qanoruna apeqquterpassuit. Soorlu scenariat qanoq pisut assigiinngitsut, qanoq qisuariarnerit assigiinngitsut. Ima taamaakkulavit. Taakkunani ersarittorujussuanngortarami qanoq sakkortutigipajartumik atornerlugu. Ja, Iluna illimmi naggataatigut, naggaterpiaatigut qanoq siunnersuuteqarusussinnaaviuk? Tassa ilimatsaakkaanni napparsimavaqarfiit innersuunnarput ingerpusaana, attavigissallugu. Massakkumuugallaq nalunngisatsinni, psykologi immaqa psykiateri ataasiinnaavoq nuna tamakkerlugu. Iluna Olsen, qujanarujussuaq maani pulaarsinnaagavit ADHD-ernerillu pillugu aamma nassuiaateqarsinnaagavit, siunissamilu ajunnginnerpaanik kissaappakkit. Qujanaq. Tallimanngorpat januaarip 28-ani corona pillugu sammisaqartussaavugut, nalunaaqutaq tallimanut. Ja, tassa tusagassiortunut katersortitsiniarpugut meeqqanoortut. Taava tassa Kaju Tuulli, ilissi meeqqat, corona pillugu nalornisarsimagussi, taava tassani malinnaasinnaavusi. Aap, maanna aamma aallakaatitsivitsinni allamik pulaartoqalerpugut tassa, oqarsinnaavoq immaqa atorluallammassuaq, Ullaaq Sivertsen tamassa, taanna kingusinnerusukkut eqqartussaqarpoq taanna. Maanna sammisassarput tassaavoq meeqqanut corona pillugu tusagassiortunut katersortitsinissaq. Aap, immaqa allaqaataanerulaaruma ajunngilaq taanna maanna, sammisassarput tassaavoq meeqqanut corona pillugu tusagassiortunik katersortitsinissaq. Paali, tassa illit meeqqanut inuusuttunullu aaqqissuisoqarfimmi aaqqissuisuuvutit. Massakkut aaqqissuunnialiarsi aqagu aallakaatitassarsi. Sooruna taamaattuliortusi? Immaqa siullermik ila coronamut tunngasoq una inersimasuugaluarluni paatsuunganartorpassuaqarpoq. Qanorli meeraalluni. Taamatut ila eqqarsaammernarami. Paasissutissat allallu. Meeqqanut immaqa paasiuminarsarneqarnerusinnaasut. Qularnanngitsumik aamma meerarpassuit apeqqutaat. Imaaliallaannaq immaqa angajoqqaaninngaanniit, ilinniartitsisuniit, imaluunniit meeqqerivimmi paarsisuninngaanniit akineqarsinnaanngitsut, tamakkuninnga ulluinnarni suliaqartuninngaanniit akineqartinnissaat taakku pingaartillutigit. Aallakaatitassarsi qanoq iluseqarniarpa immaqaluunniit qanoq imaqarniarpa? Aap, tassa una aallakaatitassarput aqagu ima isumaginninnermut aqutsisoqarfik, taanna suleqatigalugu suliarivarput. Aammalu taakkua isumaginninnermut aqutsisoqarfimminngaanneersut, qanoruna, ilanngutassiaaqqanik sanatitsinikuupput avataaninngaanniit. Taassuma saniatigut, qanoruna, tusagassiortunik katersortitsisarfik tassani immiussinikuuvugut apeqqutit akineqartillugit. Meeqqat apeqqutigivaat ukua. Periarfissiinikuuvugut meeqqat apeqquteqarnissaannut inersimasumik ikiorneqarlutik. Apeqquterpaalussuarnik pissarsinikuuvugut aamma. Qanoq soqutiginnitinikuupput taanna apeqquteqarsinnaaneq, qanoq apeqqutigisaat, qanoq ippa soorlu Ja. Isumaallavigalugu. Tassami apeqquterpassuupput, apeqqutit tigusagut katillugit 17-iupput apeqquterpaalussuit. Ja. Siammasittunik taasinnaavakka apeqqutit, ilaqarput soorlu ulluinnarni immaqa takusinerusartakkagut makku ilaa soorlu qanermut assiaqutaqarnissaq, sprittikulanissaq, asannissaq. Tamakkununnga tunngasut aamma apeqqutigineqarput. Kisianni aamma oqimaannerulaani apeqquteqarpoq. Soorlu aataaminut ernumasoq aamma apeqquteqarnikuuvoq, aataanga coronarpoq. Toqussavaa. Soorlu taamaattut ilaa meeqqat ernummatik aamma tassuuna saqqummersippaat. Ilai aamma coronareersimallutik atuariartoqqinnermi kingorna qinngasaarneqartartut. Corona, qanoruna corona peerneqartartoq ilaatigut tamakkuupput. Ulla illimmi una meeqqat coronalu eqqarsaatigigaanni, taakku paasisimasaqassusaa meeqqat una corona pillugu, illit qanoq tamanna eqqarsaatigisarpiuk? Uku meeqqat paarinikuusagut qassinik ukioqarpat angerlarmik. Pingasunik ukioqarpoq nukarleq, angajulleq sisamat. Nassuiaalluartarpagut aamma sumulluunniit iseraangamik nammineq spritsertarput. Ilaannikkut nukarliu inorlugu taava kivillugu ila spritserumajuaannaavipput. Taava aamma nassuiaattaratsigit soorlu qisissagunik silami aqqutaanngitsumut. Taava qisernialeraangamik arpapallattarput kussinermut imaluunniit aqqutaanngitsumut qiserlutik. Tassa meeqqat nassuiaalluarneqaraangamik paasinnittarput. Taavalu qanoruna. Ullumi una eqqaallugu, meeqqerivimmukaallugit meeqqat angajulleq isiliiveruttortoq angut utoqqasaaq saneqqutiutigaluni qisivataarami maangaannaq ila inuit aqqutaannut. Taava nukappiaqqat ornikkamik oqarfigalugulu: Aqqutaanngitsumut qisertarput. Aap. Coronaqinaatit. Taava taanna eqqarsallattorujussuugami. Soorlu ila imaallunga meeqqat nassuiaanneqarluaraangamik paasinittarput pulasarpoq. Taava uagut inersimasut uku sungiusimariikkagut ila qanormaa vanemenneskiugatta allanngortikkuminaattut ila immaqa eqqarsanngitsoorluni maangaannaq qisertoorsimasoq taamaattuaannarsimagami. Soorlu meeqqat nassuiaalluarlugit qujanartumik paasinnittarput. Ja. Unammi tusagassiortunik katersortitsiniarnera uani meeqqat inuusuttunut aaqqissuisoqarfimminngaanniit tusarlugu qanoq eqqarsarpit? Torragivataarpara. Aamma uagut inersimasut malinnaagutta aamma ilaannikkut inersimasut ila paasinnittariaasia meerarpalulaarsinnaasut imaallaat aamma paasilluassavagut. Soorlu pitakukikkeqarnerulluni, nassuiarluarneqarnerulluni, taava soorlu paasiuminarnerulluni. Aamma meeqqat nassuiaagaangatta timitalersuinerusaratta. Taava tamakku eqqaamasaratsigit timitalersuinerit, assitalersuinerit. Soorlu qanormaa, imaattoraangata, pressemøderaangata ilaanni kuillutik oqaluinnartarput. Assitaqarneq ajorput, ussersorneq ajorput tusaasat. Taava kisianni meeqqanut allaasarami timitaqarluni, assitaqarluni. Taava assit qamunga pulasaramik taava torragivara assut. Ja. Imaallaat aamma paasisaqarnerussaagut. Paali, taamatut aallakaatitsinissarsi arlaatigut siunissami ingerlatiinnarniarlugu eqqarsarpisi? Tassa una immaqa eqqaalaarsinnaavara isumaginninnermut aqutsisoqarfiup suliakkiissutigivaa immaqa taamatut taagaanni. Neriuppunga, aamma soorlu massakkumut ila ukiut qassinngorpat corona ingerlanerani ukiut marlunngulerput. Nunatsinni. Ja. Allanngoraannaavillunilu ila. Qularnanngitsumik tassa neriuppunga ingerlaqqikkumaartoq una suleqatigiinneq, meeqqanut paasititsiniaanerusoq. Aap. Tassa tamanna pissaaq aqagu nalunaaqutaq Tallimanit. Tallimanit. Ja. Aap. Ja, tamaasa taanna sammisaq tikilaariaratsigu maanna sammisamut allamut saassaagut. Amerlasuut eqqarsartorinarpugut, una ajorsivoq igitsigu nutaamik pisiniassaagut. Aap. Tassa kisianni Ulla illit immaqa taanna eqqarsartaasi immaqa ungasilaartorujussuusimassavat. Ja. Uani takusinnaavat uani sanaarimatik akisaasat. Aap. Nutaaqqinnaajusoq imatut pisiarigilatit kisiannili pioreersut atorlugit sanaarimatik. Ja. Tassa tamaavimmi atornikuupput. Soorlu una ammalortoq, misilereernikuuara taamatut sanallunga kisianni qangalinngorpoq. Købsal Beautymi pisiarivara una ammalortoq. Taava eqqarsarlunga sumuttoruna atorlara immaqa akisaassanngorukku. Taava una qaava niittoq qorsuk Røde Korsimi pisiaavoq. Taava una kantia ponchosinikuugaluarama Røde Korsimi aamma atorneq ajorakku. Taava rippitaa una kantia qiortariarlugu uunga kantiliunnikuuara. Taava una aappaa qungasequt uku allai sananikuunngilakka atareerput. Aap. Taakkua assut kusagigakkit kisianni atigaanni tarrittaramik peqinnerani, aap, taavalu mikilaarluni ila uanga angilaartut pikkugisarnermik. Aap. Taava aamma eqqarsaleraluarama immaqami Røde Korsimut, Røde Korsiliaatiinnarukku. Taava kisianni akisaasaliarigakku sunamita ajorpa. Ja. Suu. Taava manna atoqqiineq sooruna soqutigilersimagit? Naluara suminngaanneerpiarnersoq, immaqa aanatsinninngaanniit, aanagigaluarpoq PC-lla. Suna tamaat nukkama aamma eqqaareernikuuaa fryseposekut saleriarlugit ila uagut igiinnartarigut saleriarlugit taamatut. Aap. Saleriarlugit panerserlugit atoqqittarai. Immaqa tassanngaanneersimassaaq. Aamma nuannarinermik imaattoq assassorujoorlunga sukujuit, mersorlunga nuersaallunga, pappiaraliorlunga misilippara aamma qanittumi. Assassorusaaginnaavittarami immaqa aamma tassanngaanneerpoq taanna. Qanga soqutigilerpiuk taamannak atoqqiinermik tassami suliaqartarnissaq? Oqarluaannaraanni immaqa meeraallungali. Sukujuit tassa arlaat immaqa aamma eqqarsaatinni ingerlaarujoortaramik soorlu arlaat sequmippoq, nå uunga atoqqissinnaavara taava toqqorallarlugu. Taava assassuleruma, nå usimaa taannaateqarpunga imaluunniit ujamikoq imaattoq ujalussiaq kittorarsimappat sapangarpassuit ataatsimoorlugit taava iverutiliaralugit imaluunniit arlaannik atorlugit soorlu meeraallungaliusimassaaq. Taanna kreativitet qanormaa kalaallisut taasarnerpaat. Immaqa tassanngaanneerpoq. Aap. Atoqqiineq taava alliartuaarluni suna aamma atoqqissinnaava suna igittariaqanngilaq. Ja. Taava maanna assinik takusaqalaassaagut. Assit siulliit takusassavut uani saqqummissapput. Tassa una nuileriffiutiginikuusat. Atunnassualaariarukku. Nuileriffik, Salon Priscilla nuileriffik 16-iminngaanniit 20-mut ammavoq ukiut sisamat. Nuileriffiup iluaniittut tamaavimmik tamarmik atoqqitaapput, nutaartaqalaarput karseerannguit Jyskiminngaanneersut kisianni allamik eqqarsaatigalugit pisiarinikuusakka qangali taava atunngeriarakkit nuileriffimmi atuinnarpakka. Soorlu nuileritittussat issiavii nuileriffimmi allaminngaanniit matunnikumiit pisiarivakka. Tarrarsuutit Købsal Beautykkut taava nerrivi taanna aatsaannguaq nuisoq. Takoqqilaarutsigu nerrivi taanna. Nerriviup niului ukua affaldscontainerit eqqaani tigunikuusakka nerrivittaa peerlugu. Ja. Taava una qaavaniittoq anaanakkut quianiinnikoq sivisoorujussuarmik imaattukuugunarpoq igaffiup køkkenbord. Aap. Taava pilattoriarlugu lakkerakku ajoraluanngilaq. Taavalu uku niului qernertumik qalipallugit. Taava issiavii aamma Købsal Beautymi pisiarinikuupput. Taava læderit, ukua læderiviupput issiavittai Røde Korsimi aamma pisiarinikuusakka taava læderimik qallerlugit. Tassa quliivittaanut allaat nuileriffimmit aamma nuileriffikkuminngaanneerpoq. Taavalu diskeq aamma nuileriffikkuminngaanniit. Tassa iluaniittut tamaavimmik nutaartaqanngillat. Ja. Ja. Taava aamma pappialarpassuit imaluunniit ukua pilerisaarutit Nuuk Ugeaviisikkut, aap, ilaanni ima quppernagilluunniit igittarpagut. Kisianni aamma illit allatut atortaritit takulaassavara assi aappaa uani sukkasuukkullammi ingerlaassapput. Aap. Qanoruna? Silleq, Nuuk Aviisi iginnartakkagut katersorujooriarluta aggoriarlugit imaattoq Pinteresterujoortarama, Pinterestiminngaanniit taanna isumassarsiaraara. Taava imermik akoriarlugit blenderimut, blendereriarlugit, taava ukua kuannerit pilutai, tiit atorneq ajortut, taava nunatta naasui qimmera aneerukkaangakku katersortakkakka sumi tamaani. Taava ukua risteisannguit Pukkimi aamma loppemarkedimi pisiarinikuusakka. Tassa panerteriarlugit uani takusinnaavarsi uku Nuuk Aviisikuugunarput sillikullu. Naasutalersorlugit. Taava panerteriarlugit. Taava misilippara lampeskærmimut. Tassa misileraarujoorlunga. Uku servietsit atornikuunngitsut kisianni nalliuttuni atunngitsooqattaarnikut. Sinniguusaqattaarnikut soorunami atorneqanngitsut. Taava lampeskærmiliarivakka. Taava una soraluannguara atortaartussaammat sanaara lampeskærmitai. Aappaa aviisikut, aappaa servietsikut. Ija. Alutornarluinnarput. Ija. Aamma massakkut ukua paarisatit, qanillisillugu aamma takulaarsinnaavoq, assiliivik immaqa saatsikanneriaraq uunga tungaanut. Qanoruna? Ukua aamma tassa aviisikuupput, taava pappiaraliorlunga tiitorujoorama. Taava tii sinneriaammat kuigakkiilakullugit. Taava, nå, tipaarussimapput, tipaqarnikuupput. Ja. Taava uku uima aqissertaata imaattui. Meqqui pilutai. Taanna ilikkarsinnaanngilara. Aqissi meqqui. Aqissi meqqui pinnersaatigalugit. Taava ukua. Aqissi nujai. Aqissi pilutai. Aqissi pilutai. Aqissi nujai. Immaqa taavalu una immaqa tulukkap qimmerput aneerullugu asinassaara. Taava. Kusanaq. Suu. Qanoq isumaqarpit kalaaliusugut atorunnaakkatsinnut eqqaavallaartugut? Ija. Suu. Eqqaavallaarpugut. Soorlu nerisalluunniit sinneri uanga iginnissaai sapingajattarpara. Amerlanaarnaveersaartarpakka. Siullermik soorunami igagaangama amerlanaartortaa iginnartarlugit. Taava kisianni massakkut aqagumut toqqorsinnaasut toqqorlugit. Qaqutigorujorujussuaq igitsisarpunga. Aappaatigut aamma taanna katersisarnera igitsisannginnera imaattulaarpoq. Immaqa uima uumigilaarpaa sukujuuteqarnermi. Taava aamma puussiarsuit qernertut marluk aviisikut airconimut aanikuuakka amerlasoorparput oqimaatsorujorujussuit. Kisianni qangali takuakka immaqaana uima igissimagakka. Arajutsisillutik igissuartuussava. Paali illimmi qanoq atorluaasartigivit atorunnaakkannik? Uanga atornikunik atorluanikkaarujussuuvunga. Ugguuna kisianni annermik pisattat. Soorlu uanga nammineq ininga nutaanik pisataqanngingajaavissorpoq. Atornikuinnangajaavissuarnik pisataqarpunga. Kisianni aamma soorlu ujammit, ila, ujammit sapagartakui, imaluunniit assersuutigiinnarlugu qilaasioratta siornaakkunni qilaatip isaata kippakui atoqqillugit arlaatigut nivingasuli urooliassatut tassami tamakkukujuit. Ulla naggataatigut naatsikullaarannguamik siunnersuuteqalaassaguit isiginnaartut eqqarsarput immaqa naa taamaaliortalerusun naatsumik qanoq siunnersuuteqassagaluarpit? Igitsinnagit eqqarsaatigeqqaalaarlugit sumut atorsinnaappat. Soorlu sølvpapirmiatagooq imaat arlaannut atorsimavoq. Soorlu qanoruna, siunnersuutigileraluarigaana illup iluani arsakoorfinnut aamma atorsinnaasoq. Angajoqqaakkuunngitsuat taanna pujortartarami. Taava arsakoorfimmut soorlu sølvpapiakoq imaat qameriarlugit sølvpapia pooriarlugu eqqaavimmut. Soorlu taamatut atoqqeqattaarsinnaapput. Taava aamma fryseposit tamakkua ziplockit tallit. Arlallit igiinnartarpara sapingajaavippara salinneqarsinnaapput. Taava immaqa soorlu aamma imaattoq aamma tilbudsavisit soorlu Brugseniminngaanniit Pisiffimminngaanneersut sananikuuakka aamma orpimmut pinnersaatissatut, urooliariisallugit. Iginnginnerani eqqarsaqqaalaarluni sumut atorsinnaappat. Taava Pinteresti atorneqarsinnaavoq isumassarsiorfigineqarsinnaavoq. Ja. Eqqartukkagut nuanneraluarput, pulaartukkat kingulliit, Ulla Sivertsen aamma Paali Mølgaard, qujanarujussuaq maani pulaarsinnaagassi. Ja, qujanarlu. Aamma siuliani pulaartugut Frederik Lundblad aamma Ilona Olsen qutsavigaagut. Eqqaamallugu Illeq eqikkagaq arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluanut aallakaatinneqarumaarmat. Marlunngorpat toqqaannartumik aallakaatitsinermi sammineqarumaartut assigiinngitsuussaapput, unnuk manna qujanarujussuaq, takuss.